Patuni porphai hini along difurong sepi along KSA Hawar Kehat Regional Committee ahinto Difu Deputy Commissioner Aphan Memorandum alo kipajoda KSA Hawar Kehat Regional Committee ahinpen Difu Deputy Commissioner Aphan Memorandum alo kipajor ponateng ke kangrikan sa aphan mote draft lapen tobacco aphan mote bon ponang komisi KSA Hawar Kehat Regional Committee ahinpen bangsa memorandum alo pen tobacco lapen ke thingki ramate pating meeting ka bon ponang komisi pintu ponang bangsa alo bangsa memorandum alo kipajor alo Difu Deputy Commissioner Sir Adil Khan AIS Lapen Sir Nikhil Kumar Saikya AGS Lapen Sir Vipul Kumar AGS Atumapan Hawar Kehat KSA Regional Committee ahinten Memorandum alo pajodang lapen te KSA konchon bang akihai buddhote rang ahinten CDC along Pinpur alo pajodam bangso along Jonasing Tirang Financial Secretary KSA Lapen HRC Assistant Financial Secretary Govind Milik Sport Secretary Mirlong Tirang atum cekongben Puthot Lumbajong Youth Team atumpen di sama number hini Medical Sub Center along Anka Humridam Pinpur Ponme Lumbajong Constituency di Purong Supipen kahilo kilometer ingko rakit hongrat lobonta di sama number hini ahawar non puarni anta kaching thordon awar sai masap sota thek ponlong lelang eson kamang hudami me alama bangke government atum ahin pen rong atok anu kisu kachilang awar sai mese nangji puma thapon si di sama number hini hidim timung arong along Medical Sub Center Kimrang Ponlo bonta labangso ahem kimpon det ningkan kepleng thulo bonta ahem kangpu pon pedet ke manghumi me alam binong lapen Lumbajong Youth Team amai phu Elvin timung ningje pon lapen ningduk chepaklang ponlo lapen te hadak aradatum sitame lapusona kisung komentu si jokun puma puta ningduk chepaklang athema haladak aradatum kisu kachelang ke ponji aphan kilometer 3 si manjaan damsi laso akisung pen chepa jok ponji aphan rathur pakpen Karbiang Termas Council Medical IC Honsing Rongpi aphan sitame Pinpur alo aphong pipa jordamlo lapen alang li sitame ningkan surihini ra trainer cap aningkan ahut alang li chiklo ejon an nini angbong ingpupon lapen doctor nurse atuma phantan nang toipo pusi lamchak chipi bonta doctor nurse nang toike aphit alamlo non biroi chainonga royason cheman pondetlo lapuson Lumbajong Youth Team atum kahumri dam aho thek ponlong si prapjin pen laso ahem ingpu pipon po lapen ingpu pon serak nang po lapen doctor nurse nang toy serak nang ji pusi Lumbajong Youth Team amai phupen Karbiang Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Khonsing Rongpi Medical IC Karbiang Termas Council atumaphan kachuningri padupon manjapen junison Rongpi report TK News Karbiang Long itum puthot Lumbajong Youth Team ban kachuniri tukang tungu mangalapulo Karbiang Termas Council CM manja tenai nilitum dak di sama nomor 2 hidim timurong along kedo Medical Sub Center labangso nilitum Lumbajong Youth Team ban nako humuri bang lo atau nilitum Lumbajong angkang pik ko humuri tamut lapuson theklang lo di sama nomor 2 long pustame Medical Sub Center ki major dinggi lo sta piniani rata thelong prong lo lason sudalang labangso ahem bikim delage 2010 and 11 aningkang si ki kopi pasi piniani tadang ku pada lasi nilatum Lumbajong Youth Team ben labangso ahem jong si prabjin ben las bangso aningkan jong si intupe polote nilatum kacesong bang pada ponji pipon ma polotang te kidamtang piningan ke ningkan prilo alang li medical in charge IEM halak Khonsing Rongpi nilatum memorandum ki pi ke pajiram dol halasut alang li long nilatum long voice record ke dok video record dok halasut alang di sama arada phan alang kacicak do
di sama nomor 2 labang so medical sub center bangke ciklo joniang bang pelote labang so ahem nang kang pulo doktor nurse teman nak nang kitoy padowek po pusa lain nang lam cak nang cipidun bonta piniani alam cak pakijoy hong si mandiat alang li ciklo joni gali ningkan po non alang li em aptam sa kijut po lasi ajat punon non BJP government pati Karbiang lo autonomous council kacari labang so government kacari po ang tumke puriworton sorkar po silang tum cipulo bonta dak disama nomor 2 hawar ke puriworton kali development na tum apilo thelong lo ahem maluk pisik ke dema thelong na tum lasi labang so hawar hangke development pinianin ta cuma dak long lela lasi nila tumangke ning oilo apa ni tumangke labang ke jongsi Karbiang long autonomous council atum pustamel abang so ahem nang cilanane mater prabjin man eng pupe putan din nito ke hem pakidoy